Akşam Mezopotamya. Eğer hala umudun yoksa Şerlerin artık ben bilmiyorsa Mezopotamya. Bir ki sonunda hepimizin geleceği, umut olarak arayacağımız yer sensin Mezopotamya. Mezopotamya. Kimseler beni anlamıyor. Kimseler beni anlamıyor. Doğrusu, doğrusu ben onları anlamıyorum. Onlar seni severler. Onlar parayı severler. Bebeği seni severler. Mezopotamya. Onlar seni severler. Beni anlayabiliyor musun Mezopotamya? Beni anlayabiliyor musun? Aa, aa Mezopotamya. Ben o yüzden seni seviyorum. Unutma olduğun için. Ben senin başını, toprağını seviyorum. O yüzden bana verilmiyorlar. Verilmiyorlar. Verilmiyorlar, veriyorlar, Mezopotamya. Kimseler beni anlamıyor. Beni sevasını, seni sevasını atmayın, atmayın. Bana gelin. Gelin, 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 sevdalayın Mezopotamya. Şey var ya valla. Cemal Xwe zilqut bi xwe jiyan na te bide bibîne. Ê belê belê tu vê gê perê kir tîn tînê Evdo ka Valla malê kirê de ya Eyşo. Erê erê Evdo erê. Hê ji min re xeber neda wele ez zanim tu çi îşa. Tu çi zanî? Ez pir tişta zanim ne Belê belê çi zanî? Tu dibêjî belkî Eyşo kere wele Eyşo gurê kira. Ê te jî ha. Hevala îro hatin tu zanî? Ê. Çi bêjin zanî? Çi bên? Dibêjin Evdo çiye AK Partiyê rûdinê. Ê wallah bire ha. Tû. Welle ne bire. Keçê, dîrokê ji min re nebêje Evdo ha. Allah Allah. Ya bêj me çi ye? Navê te çi ye? Mane tu ewê kurê Eyşoyê dînikî ha? Evdoyê Qozîçê. Keçê tu ji min re nayê kira. Hele burada îsta heram. Xwe kufreyî. Ya Rebî. Ji min re bûye zilam bû. Keçê, dîrokê navê min Evdullah Bey ye. Param ji te re neşewitî ha? Ez îro çûm AKP'ê, ewan borê dan min. Ez çûm CHP'ê, ewan çixare dan min. Ê ê quzoqir. Quzoqir setrê te bimre inşallah. Bi xêra wan ez îro fêr bûm ha. Te ayb nakî ne? Ez çi ayb dikim? Ez çi ayb dikim? Ayb ke ayb. Ayb. Ez çi ayb dikim? Çawa dikim ha? Xêra wan em îro fêr bûn. Pî ber te de bimîne inşallah. Ma tu çawa serê wan tê dibî Evdo? Ma te ayb nakî? Keçê, tu çima dilê min diêşînî? Tu çima gotina min dibêjî? Îro mêvanê me tê. Tu min ber wan û reş nedexî. Bera werin Evdo bera ser serê min ser çavê min. Kî ne hevalê min? Ji partiyê ne. Ê partiyê min ser serê min e ciyê hevalê ser serê min e ser çavê min e. Keçê, çi hevalê? Ji wan re nebêje hevala. Ne heval in. Ê ya çi ne? Ma ne heval in? Ne heval in. Lê lê ez zanim. Çi zanî? Ev hevalê te yê partiyê çilbir in ne wisa? Ûf! Te qe eyb nakî ne? Kî ji hiş wan tê nakina? Te ji hiş ez te re Wele tu gê wan Ez te re teqdîm kirim, te re bide navê kirim. Wê! Bi zorî me serê te diperçe be wele tu gê wan nehat mala min. Wele nehat. Tu derî lê te erd û tu tim Ma tu tim. Wê! Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ve berekatuhu. Aleyküm selam Şuna aşağı. Ew ji partiyê me. Partiya Zindiq jî hat. Sobî, Sobî mêvane Sobî mêvane ya. Ve sen çavên serserê min hatin. Kerem ke apê Sobî. Tecrübe var. O geçimli. Ve Ez ê serê Evdiloyê Tayyîbo, ez ê deh torba komran bime te Evdo. Ya torba komran. Ez ê pênc şeş mesajı me te bizane. Presidenten da bina Abdü Seyit'e. Ayşo, şöyle be, Ayşo. Bere te nexapîn Evdo. Şöyle bak, şöyle de. Bina. Bere parseka parseka. İzna Xudê Evdê. İzna Xudê. Ez ê 50 torba komir çêlekek beş bime te Evdo. Torba komir çelekî beş de. Ayşo. Abdü Kıla. Seyit'e. İzna Xudê be. Bi serê boykatê ev vî dîwanî. Ez ê ki me te pênc torba komir me te. Ji bo Kontrolü beş torba komir de. torba bu komir. Beş torba gibi beş de. Ayşo, komir torba komir de. Bere te nexapîn Evdo. Çabuk komir. Evdilo, hayırdır o? Kerem ke. Kerem ke söyle. Bece, bece. Ez ê serê Tayyîp, serê Tayyîp. Hey. Ez ê sed torba komir. Hey. Çêlekek beş. Boz dolabiyek, dersiyek bime te. Ve sağda da başka. Ve Ayşo, hicve, hicve, keçi, hicve. Evdo karte bize Sofiye ne Safi? Bine bine. Bine bine. Ayşo, hicve, tu pazara mevrat diyor. Acaba var fikir? Hatta pazara mevrat diyor. Vele tu se torbe komir se torbe jî meqale bidin me em oya bi nafroşin. Oya me namus me ye. Em kar çav namusa me. Çe! Keçe kapiye. Çok sesle, keçe kapiye. Keçe çavar al bete atına. Sohbet do, hacire ben. Çavar siz olmaz ya, hacire ben atına. Bayağı de ha. Evet zaman başına attık çünkü o hakkını öğrenme. Ekmek dışkına koydum değil mi? Şuna! Namusları ve kodları için bu. Oy namusu, oy layık kodları. Reçe teyze, reçe teyze. Maşallah, maşallah. Keçe misal adam ne keçe leşker mektebe ya. Leşkere nefret, ya mesela şuya. Tamam, Eşkimiz. Mektep çiğ mektebe, mektep seni tutacak diye. Mamota çıkar, mamota ne var diye. Mamota ne çıkar tutacak ya. Hep de çıkar tutacak ya. Bele, bele, çi bele, bele. Ha, ölüm mamota pazarı, ne bu? Baba ne vereyim kene, ve uçmaz ne pazarı da kalk Ama ne şerri varsa ki kardeşim. Ve, kaçar sen, yek derim, kaçar sen, deri veke, deri veke, çıl haberi. Ve, emşe. Sonra olan mevana, Rana Cerrana, ez Partiya Civati Demokrat. Ve, Çima nabêjî tu ser serê min î ha bêje. Çima resmi ha? Wala çawa hêz nebim heval müteqandin û evê Sofiye dizek. Ku çêlek nema ku nedizî gundê me de. Ev ya benî ev ya benî birek tanê sêlê tir û av gel gel Musaye. Civata Demokratik bu parti ve tüzel çavun razetleri razı kerem ke kerem ke sen çavun seni razı kerem ke kerem ke oraya pazarı ama neyse çavun başı sen çavun sesleri razı ama ama tabi ke şki boş bece bu agriye ke çim dime şki boş bece buraya öpkerine Gotina kamına başa ha. Hele baba boş bece ge Sofi Feyzo Hacıraman boş göster lebele sana olan ki bu Tişki boş bece kelam emine Haval Abdullah. Kerem ki baba Tu çi dixwazî? Eci xwadir Tu namus dixwazî an pere. Tu komur makarna dixwazî an jî jiyan ki gurune. Ha, ez ê jiyan ki gurune tu çi te razı. Ey saeta te xweş heval. Heval Abdullah. Kelepçe Allah. Heval Abdullah. Kelepçe. Wekî Sofî, bi fenera desta, yên mezin deniz feneri, feqîran jî bê abûr nabin. Ez ev gotina min ser partiya me ye. Ol namûs e, namûs nayê firotin. Gelê Kurd êdî nayê xapandin. Wê ser partiya me serfiraz bibin ji vê pê ve. Temaşevanê hêja, gotinek bav û kalê me heye, Siwar hatin, peya çûn. Kurdistan. Gere şehit ben, daha yetmedim. Gere şehit Yabancım değil ben, kısmamı. Aşkına düşmüşüm dilimin keti. Senin üstün kötü çimane hakkı. Yarımın değilim pişman ettim ben. Mevludum denizim hemen ettim ben. Bitireceğim bir Dünya alem efsane, libeli mezcelame.